family, Arsenio family, Eliza Angeles. Makanyan mo naman ya, betalaking panalangin tamding special intentions dari Abelardo and Lourdes Silo, Marila Scano, Christian Carlo Kasupanan, Dasil Ray Butchu. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldanan ng Zemi Mercado. Para ka rin kapatad tamong mayangon na biye, manalangin tamo para king alangagang kapayapan dari Javier Pineda, Gabriela Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carrion, Erlindo Juan, Jose Timog Jr., Ligaya Arceo, Felicidad Bondok, Fernando and Lorenzo Pineda, Isaac Presco, Honorio Honavis Wing Pineda, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Pasencia and Teofilo Paliasigi, Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sudsad, Pedro Pineda, Artemio Rosales, Benito Sr., Benito Donaire Jr., Cornelio Gertrudes Sakay, Gaudensia Balbag, Mamerta Galang, Rosario Galura, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Reynaldo Macapagal, Leonora Cloma, Emiliano Efren Yalong, June Bautista, Oliva Yalong, Leonardo Maglaki, Felipe Pineda, kambedaring sa Blancaladua, King Purgatorio.
Ing kasaupan tamo at king lagyuning Ginoo, aming awa king banwatiato. Maya payabak po karing sabla. Kapatad, mirasta na kaniting kadwa ng Domingo na ning Adbiento, anong makananong king panyatang na ning Mesiyas, kay katang asahan, ing ganap akapayapan, kapag kalub na kay katamo. Ining pamagsadyata mo, kaniting koro na ning Adbiento, pawaganing pamagsadyata mo karing kay katang puso. Ban kalubaning panagat ng Juan Bautista, ing tunay kapayapan, kamtanta mo, king pamanisi karing kay katang kasalanan, at pamitulid karing kay katang biye. Kay katayang pangadyan ngeni, ing panalangin king kadwang Domingo ning Adbiento, king pamanyalangin king kandila. Panimuna na pong Sister Janet de la Cruz, ating kayang asawa. Oy ba, ngining maglakbe kami king dala ning Adbiento. Sisindyan miyang pasibayong kandila ning kapanayan, at sasalangyan miya ing kadwang kandila ning Adbiento, ing kandilang wagan ning kapayapan. Pagkalami kaya kami ing kapayapan mo, kapayapan karing puso mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi. Amen. Ngini po misalangyan ing kadwang kandila ning Adbiento, ing kandila ning kapayapan, king pangasindi na sana niti, tunepin ing kapayapan, manatili karing kay katang puso, karing kay katang pibale-bale, at kapayapan king kay katamong komunidad. Palakpakan tayo po yung kay katamong kapatid. Kambening pangasindi niting kandila, tunepining Diyos, yung parating mamantabi kay katamo, kapnuan kapayapan ding biyatamo. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapan, at luguning Ginoo, mantabi kay kayungan. At kekaan timurin. Maya payabak po karing sabla. Sa mga kapatid nating pilgrims ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. Itong pangalawang linggo ng Adbiento, pinapahiwatig sa atin ang pag-imbita ni Juan Bautista upang tayo magbalik loob sa Diyos. Ganon din makapasok si Kristo, ang ating Mesiyas, sa ating buhay pananampalataya. Kapatid, ba'y maging karapat dapat magpasusi karing banal na misteryo kay katang aduan ng kayang pakalulo. Aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kay kayo kapatid, king may kasalang pina, king pangisip, pamangamano, upang pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay, panikapuko, kang Nona Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. King Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king pambataw daring kasalanan, idalang tasan ang kaking biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupaya, ampong mapamakalulong Diyos, emo paintulot king nanong mang pigagap para king beke tiyatu, maging sagabal king pamagsadyami, king panyatang ning anak mo. Ing tuturo na ning maligayang kabiasnan mo, papalirian na kaya sanang miyagum kayang. Riyadan mi kapamilataning ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari, kambya mo ting banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king panyatang ning anak mo, amabibiyat maagari, kambya mo ting banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Amen.
Pamamasang iba't king libro ning Propeta Isayas. Ing metong asuli lunsot siya king pun ng Hese. Karing wakat na sibutsing metong abayong suli. Ing espiritu ning Ginu manatiliya kaya. Ing espiritu ning kabiasnan ang pampamanalastas. Ing espiritu ning kausukan ang ponupaya. Ing espiritu ning belwan at ning takot king Ginu. Ing kasngawana at yuking pamamintuna king Ginu. Eya matul agpangmu king akakit daring mata. Ena isaldak ing atol na agpangmu king daramdaman na karing alwa. Nune atula na laring maluka king ganap akatuliran. At ding pakakalulong memalen king atol ay mga biran kenu paman. Ing amano na metong yang paluka ketiking labuad. Ing pamagsalita na magdalang kamatayan karing taong marok. Ing katuliran yaing pekapahan na kingawakan. Ing katapatan yaing pekatapis king balakang na. Makiabaya kanita ing asong gubat king biserong tupa. Ing pantera magkeraya siping ning biserong kambing. Ing biserong baka amponing kuhaning leon misulula. At metong yamong anak lalaki ing tumayit karela. Ing baka at ing oso miyabelang manyipsiban. Ding bisero da miyabe-abelang magpainawa. Ing leon, mga niyang are, kalupaning baka. Ing anak abingot, mamiyalong ya, tulid ning lungga ning kamamalu. Ing anak kamalati, isulod ning gamat na, king lungga ning ubingan abibora. Alanang pamaminsala, ni alanang pamanasakit amarapat. Nuka rin man king bundok kong banal. Uling nung makanano yung maglapo danom ing dayat malat, makanyanyang kumapno ing labuad king beluan tungkol king Ginong. King Aldo ito, ing wakat ng Hese, maging metong yang waga, karing niyalwang lahi. Pagdula pandering bansa, at ing pibale-bale, mirangal yang emu nano. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Laganaping katuliran, king kayang kapanawnan, liganaping kapayapan, king kapilan paman. O Diyos, pagkalumuking ari, ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki, ing katuliran mo, baneng panibalan, mit mong katuliran, ing balen mo, at ding kalulong memalen mo, king alang pamangabiran.
ing panahon na magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan, ang gaking mayalaya ing bulan. Mag-ariya karing mingat bangat bang dayat malat, manibat king ilog amaragul, ang gakaring sepuna ning labuad. Uling sagipanala, ring pakakalulong kaya mamaus, at ding mangailangan at tutong makalunos. Kalunusan na ring may na at alang agyu, at iligtas na la, biyering pakakalulo. Mipuriya kapilanman ing lagyuna, at maglidya kabang-kaba antimo ing aldo. Mipanuwanan niya sana kayo ing balang tribo, ding sa balang bansa, paligayan de sana ing lagyuna. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karin Roma. King kamatutuanan, ing sablang misulat kanitang minunang panahon karing kasulatan, misulat para kang pangaturuta mo, tungkol ketang pag-asang malyari ng ibuna kaya katamo, ning alimbawa rin taong babanggitan daring kasulatan. At editas ang pepay siralog, inyatinggap lang kasaupan king Diyos, manano sana ng Diyos apani bataning kalam, ning pamagparati at tetaga na lug, sa upan na kayong makapadyebye, mitmong pami kametong, kimpami katulad yakang Kristo Jesus. Banketa, ikayong ansabla, kimet mo waring puso at siwala, apeligayan niya yung Diyos at igpaning ginutamong Heso Kristo. Uli nito, parang kaligayan ng Diyos, tanggapan niya sanang matula ing metong at metong, antimonon makanano na kayong tinggap matulang Kristo. Sasabihan ko kaya kayo, Kristo meging talasuyo karing memalen ho Diyos, mo pare pakilala king Diyos sa paiyo at biyasa yang tupad, karing pengakon na karing pipumpunan do. Nune para rin ang nalanamang dalan ding hentil, ban apel gayan ding Diyos, alang-alang king pakalulo na, antimoy sasabihan ng kasulatan. Uli na niyan, puryan da kabusal daring hentil, at dalitanan keng kapasalmatan ing lagyo mo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Isadyayo ing dalana ning Ginoo. Itulid yu laring daklat a dalana na. Ating meto ketawan, akit no, ing kaligtasan amanibatan king Dios. King Ginoo mantabi ke kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalitag pang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Iwan na maminyag, linwalya king publiko, menaradya keta king disyerto karin Hudeya, at antikening sa Sabiana, sumisi kayo't magbayo ulog, uling malapit ning pamagari ning Diyos. Iwan ya pining tao nga manwana ning propeta Isayas, inyang nga nang sinabi, ing siwala busaling ilang kukulait na, isadyano na ing dalana ning Ginoo, itulid yoring dalan akayang tuntunan. Iting taong Milagwan Bautista, makapiblas siyang imalan ay nabal king bulbul kamelyo at makababat yang gewa king balat animal. Ing pamangana duron, aldoldo, ampon pulot panilan. Migsaryala kaya ring tao Jerusalem, ading sablang tao Hudeya, ading king kabilugan na distrito ning ilog na ning Hordan. Kabang bibinyagano kita king ilog ning Hordan, pisyagdoring karelang kasalanan. Dapat panakit ang wan karing marakaladakal parisewo pong sa disewo, lalapit ban kaya bala mo kamamalula. At nga nang sinabi, ninuta ing minabuang ke kayo ban pangilagan nyo yung daratang kaparusan. Dapat nung tunay ko pong sisisi karing ke kong kasalanan, pakilala yu kinging pamagbayo yung biye. At eyo pangangas sasabihin king ikayo, palipin akong Abraham. Sasabihin ko kay kayo, ing Diyos agyang karing batong deni, agyo ng makapalto tunay ng paliping Abraham. Ngini po, makaanyuning palakul karing yamot ding dutong, ban ing isa namang dutong ay mikakabungang mayap, makuto dia, at mitangabi aking api. Ako bibinyaganda kayo king danom, ban mipakilala king sisisenyul at painggulutan, ding kay kong kasalanan. Dapat ing daratang katuki ko, lalo yang mayupaya kesa kanako. At eko man karapat dapat mamitbit karing kayang sandalyas. Ya binyagana kayo king banalay espiritu ampon king api. At king gamat ning kayang sabungke. Linisanin kayang pidadaran at tipunanin kayang trigo king kamalig. Dapat ing sepu at dulukan king aping ematda kapilanman. Kalugarang kong kapatid ding mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. King masanting nga panahon at tintange ni Presko, palakpakan tani pa yung hapong Ginoo, maya payabak po kaya kaingan. Sa mga pilgrims natin, galing sa iba't ibang lugar, magandang umaga po sa inyong lahat. Nakita ko kanina, may taga-Caloocan, tagig dito. Salamat sa inyong pag-pilgrimage dito. Pero yung iba, nag-visit lang yata. Bawat panahon ng Adbyento, nasa Adbyento pa tayo. 18, 19 days before Christmas, wala pa tayo sa Pasko. Itong Adbyento, nabanggit ko last Sunday, ito ang pagkakataong magkaroon tayo ng isang makahulugan at masayang Pasko. We cannot experience the meaning of Christmas unless we celebrate our Advent meaningfully. Kaya nga, ito ay paghahanda. Hindi pa talaga ito. And even Advent is not a countdown for Christmas. It is an experience of that we become closer and closer to God and with one another. Sinindihan po natin yung pangalawang kandila ng Adbyento, tanda ng kapayapaan na hinihiling natin sa ating Panginoong Mesiyas.
na pagdating niya, ang walang hanggang kapayapaan ang ating matatamo. Napakaganda po ng first reading po natin. Ito ang ating pinapahayag. Ang Pasko hindi lamang paghintay na masaya tayo sa ating pagkain, dekorasyon, pahanda, mga reunion, kundi pa naman yung kapayapaan na nananatili sa ating puso sa isa't isa. In our first reading, one of my favorites, yung kay Propeta Isaias. Actually, pagdarating na daw yung Mesiyas, ito ang kanyang pamamahala. Ang pamamahala niyang buong kapayapaan. Nanyo kayong kapampangan itang dalita pakibata mo, ang darating yung katuliran at kapayapan ang kaking mawala yung bulan. Yan, sa atin, sa araw na yon, sabi ng ating Panginoon sa ating first reading, darating ang Panginoon, maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. You could just imagine, asong gubat magsasama sa isang tupa. Kontrapelo yan. Magkaaway yan, parang aso't pusa. Sila daw ay magsasama. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon. Ay Diyos ko, kambing ang pong leon, piyabe mo la. Yalam mi pateran, misabsaban la. Amiglapangan la. E mo piyabe rin, kontrapelo la. Pero sila daw ang magsasama. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginayin. Ang mga anak nila ay magkatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Diyos ko, ganyan may mga are, yung leon, kakananan niyan, karning. Eh, ba't pa kanan may are? Ganyan mo, siguro sa magkaibigan, kahit ang magkaibigan yan, iba yung kanilang pagkain, pwede mo silang paghiwalayin kapag yung kanilang diet ay papalitan mo. Pero dito magsasama daw sila. Walang mananakit o mamaminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan. At ang mamamahala dito ay isang bata. Bata ang mamamahala sa kanila. Heto ang sinasabing kapayapaan, kaharian ng kapayapaan na inaasahan natin pagdating ng Mesiyas. At nasunod naman ito sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pag-aalay ng buhay at pagmamahal na binigay sa atin. Ngayon pong panahon ng Adbyento, siguro isang magandang pahiwatig sa atin, sa ating paghahanda, siguro, yun nga, yung panaginip ni Propeta Isaias at hindi ng ating panaginip, kahit na naghay, bibubungilan tamo. Yan yung kasalukuyan ng panahon. Yun balang metong, mimwalak yung metong. Dito sa Kabetikan, ilang buwan na ako dito, nakita ko wala namang krimen dito. Pero may mga pagbubuli. Na natural po yan. May mga nang babas. Siguro, isang regalo natin sa Mesiyas na parating, tigilan muna itong pagbabas na ito. Kaya, yung pong paninira. Alang mana sakit. Alang may papa na sakit. Makanyan yung kaya duwarana ng Propeta Isaias. Kapayapan. O ining panyaws na. Nung posible ka rin animales, lalo na kay katang tao, posible. Kung sa animals na binanggit dito ay lalong posible para sa ating mga tao na may isip, may pakiramdam, may pagmamalasakit, may pagmamahal, lalo na sa ating mga tao. Kung tingnan natin, John the Baptist is not out of tune with Advent joy. Kasi gusto natin parating masaya, parating tayong maligaya. Pero pinaparinig sa atin ng mga pagbasa, hindi lamang masaya sa mukha o kaya sa ating mga ngiti, kundi pa naman yung isang saya na nananatili sa ating puso. If we look at John the Baptist in our gospel, parang siya'y kontrapelo, para siyang kontrabida, o kaya para siyang KJ o killjoy. Is he killing the joy of our Advent excitement? Mamadayang api, mamadayang tula? No. John is not dampening, but deepening our Advent joy by inviting us to declutter our lives and learn to put them into order. Declutter our lives. Kasi ang daming dumi dyan. Itulid yung dalan nga ng San Juan Bautista. Ding baluktot, itulid yun lang. Ding bundok-bundukan ipatag yun lang. Ding kulkul panakpan yun lang. Bangkanita, masalusuyang lungob ing Diyos kay katamo.
The first invitation of John is to declutter our lives. Maglinis tamo. Declutter means to remove unnecessary items from your life. I remember the words of Marie Kondo who once said, the best way to find out what we really need is to get rid of what we don't. Magbawas tayo. Maglinis tayo ng kalooban. Remove from your hearts hatred, yung galit na matagal na nasa puso nyo. Forgive the people and forget the painful experience. Remove all the bad experiences and memories. Forget our bad experiences but learn from them. Decluttering is repentance. Kaya nga yung bestment namin, violet pa. Ano po? Hindi pa yung masayang masaya. There is this theme of reconciliation at pagbabalik loob sa ating Panginoon. If you do not remove these dirts and excesses, we poison our very selves. Tayo ay nagkakasala. Repentance is making ourselves clean. Once again, repent and reform. At pangalawa, ang imbitasyon ni Juan Bautista, his second invitation is, put our lives into order. Your past is not your destiny. You can change your future at any moment, especially now. In our pilgrimage through life, sometimes the Lord makes us stop for a while to rethink about our chosen path, our present status, and our daily routine. Kaya nga, tingnan nyo, si Juan Bautista, saan siya nanirahan? Sa disyerto. Ang una niyang tirahan ay sa disyerto, tapos nagpunta siya sa publiko para mangaral. Parang inayos niya ang kanyang buhay. He put his life into order at his present status sa kanyang lifestyle, sa kanyang pagkain, na talagang ascetic siya. At itong buhay na pwede nang pala tayong mamuhay ng simple. Remember, noong 2019, 2021, yung pandemic natin, akala natin, hindi na tayo pwedeng mag-abroad. Yung iba dyan, ang hilig sa mga travels, ano po. Pero okay lang po yan. Pero hindi mo ma-imaginean, pati yung mga airplanes, yung airlines na isara, siguro natuto tayo doon. Ano? Ganon din, yung ating pagpamamasyal, nabawasan, ay maganda namang dulot noon, tayo ay nagpanatili sa pamilya. Nakita natin sa pamilya. Alam po ninyo, may kaibigan ako dito, kasi teacher siya, nagtuturo sa isang university. Siyempre, iniwan yung anak sa kanyang, yung nag-aalaga sa kanya. Father, may maganda naman pong naidulot itong pandemya. Ngayon ako nalukob sa aking pamilya na matagal ko nang nakalimutan. Okay, meron silang yaya. Pero iba pa rin pala yung ikaw ay nananatili sa kanila. Di ba itong kapayapaan? Kumisan, nakikita natin kahit na anak ninyo parang sagabal sila. Ang kapayapaan na makita natin na tayo sa magkakasundo-sundo, magkatabi-tabi, at lalong-lalo magmamalasakit sa isa't isa. Ito sana ang kapayapaan na ating hinihiling sa Second Sunday of Advent that we celebrate this day. Sana tayo ay matulungan ng Panginoon sa kanyang utos na tayo ay magkasama-sama. Tulad ng nabanggit ko sa isang magandang pamamaraan ng pagsasama, nang kahit na hindi mo imagine na magkakasama-sama sila, pwede pa lang. Kung ang mahayop ay pwede silang mamuhay ng payapa na magkakasama-sama, tayo pa kayang tao, ano po. And finally, gustong pumasok ang Diyos sa buhay natin, kaya lang hindi pa tayo handa at hindi pa natin siya matanggap. Kasi marami pang mga baluktot sa ating lipunan. Tingnan ninyo yung buhay natin. Paladasal, pero ang ugali natin ay hindi tuwid sa ating pinaniniwalaan, sa ating mga panlabas na kasuotan, hindi kalooban ang intensyon ng tao. Nag-iba ang pinagkakabala ng tao ngayon. Pag may ganansya, pag may mapapakinabang, ay sandali nandyan yan. Pero mag-invite ka tungkol sa Diyos, panalangin, Bible study, ay ang hirap, ano po. Pati yung family-centeredness. Pamilya muna bago iba. Ano nga ba ang common good? Ako man ay nangangailangan din. Like John the Baptist, dare to be different and make a difference. Prepare the way of the Lord. Make straight His paths. Ang daming baluktot na dapat nating ituwid. Yung ating crooked priorities. Distorted sense of values. Baluktot na hustisya sa ating gobyerno. Unjust society. My dear brothers and sisters,
sinindihan natin yung kandila ng kapayapaan, sana ito ang ating panalangin sa pamamahala at pagsunod natin sa ating Panginoong Diyos at sa ating kasabikang siya na sanang mamahala sa atin, ang tunay na kapayapaan ay makamit natin. Pagdating ng Mesiyas, tayo pong lahat ay masayang masaya, dulot ng kapayapaan, kapayapaang walang hanggan na bigay niya sa bawat naniniwala at sumusunod sa Kanya. Amen. Talakad tamo po ngayon, ipasag tayong kay katang kasal pantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos may paya. Dinalaking banuang po niya to. At kay Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pingliking upaya ning banal na Espiritu, mibait kang Nona Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkot, hinipaya ka ring mete, king katlungal do sinubli ang mebye, pebay siya banwa, makaluklok wana nin Diyos ipanglubos mayupaya, ibat ka rin, magbalik ka naman keti, banmukom ka rin mabiyempong mga mate, sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king belang angga. Amen. Kapatad, Iwan Bautista, inaus na lat inagkat ding tao, bansumisi at pagbalik lalob king Diyos. Si Diyaning dalan para king Gino, gagawan talareting paningapon timong pamagsadya, king pamananggap kang Kristong talapangabos, ngatang makibat, Gino pakalulo. Ginu pakalolo. Ding pamuntok ning banala kapulungan, isundura sana ing pamanaos ng pampanagkatda, karing tao, ban painggulutan dalaring makasalanan dang tuntunan, manalangin tamo king Gino. Gino pakalulo. Ding sablang tatalan ng pong nipanibalan upaya, pasulungan ang pampalabungan da sana, ing katuliran ng pong hustisya, king panahon tamo, manalangin tamo king Gino. Gino pakalulo. Ding nigkamali ang pong makasalanan, pakiramdaman ang pong tutuanan da sana ing aos, ang pong panagkat ning pamagbayong biye, at tanggapan de sana ing pakalulungi ang pang ninganak ng bugtong ning Diyos, manalangin tamo king Gino. Gino pakalulo. Ding sablang kayabe tamo king komunidad, adaralan kasakitan, pamanyukil o pamagdili-dili, akit da sana ing kaganapan ning kapayapan, king panyatang ning talapangabos tamo, manalangin tamo king Gino. Gino pakalulo. O Diyos sig pami, kaniting mi pabalo king datang yaking yating kay kanganak, mirinan kesang kapayapan ning kaligtasan. Kambeniti mo namang pagasa, manalig king ipagkalap mo rin kayo doon mi, alalapit mi kay ka, king kapamilataan ng Kristong Ginoo. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggap la, arapaning Diyos sa maipayang tuto. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, hingkapurian po ni kaligay ning lagyuno, hingka sa plalatamot ning mabilog ng banal la kapulungan. Manalangin tamo Ginoo, maramdam ka sana king mapangbabaming panalangin at ayin, at ing ninumang kakulangan da king sarili mi, ganapan na naman sana ing lunos at pakalulo mo. Tiyadan mi kapamilata ng Kristong Ginoo mi. Amen. King Ginoo man tabi ake kayo, At kekan timurin, itasyo ring puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulit, sukat at makakabos, ing pasalamatan na kang parati numan karinoig pa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilataning ginaming Yesu Kristo. Kanitang migpangbabayang din at ang antimong tao busalmi, ti paraning sablang tingka mo kanita pang minuna, at biglat ne para kay kaming dalaning pangakabos. Ngayon maninaya kami, at manalig king manan minasaning kaligtasan, ami pangakong wabiyeke kami, potang Kristong ginami, miyumaning datang kambining maula ng ligaya. Hulinita, kambering sablang koro ring angeling banwa, daralit mingke kang ligay ti kamingan, ngaming magkanta. Ikapining manaloy pating meto elelangan, matampana kang pupurian. Huling kapamilataning anak ko Yesu Kristo ang ginamit kong upaya ning banalay Espiritu, dirinan mong biyat kabanalan ning sabla, lain pabanalan mo lang. Alakang tuknang mititipon king banal mong iglesia, ban manibat king kaya sa ring aldongga king kailbog na, king dali sa daan mo ang pangya king kaligay ning lagyo mo. Hulinita o igpa, panigapumi, palukuban mo sa at pabanalan din king Espiritu mo, ban maging metong lang daon, maging katawan at daya na lang ng ginaming Heso Kristo. Amin nabilin pagmasusiyan iting Eukaristiya. At tatandanan mi po kanitang benging mi panganyayaya, kinuwaning tinape. Pepasalamatan akat pinuri, piraso at binyene karing kayong disipulos nga na, kunanyiti ko ang anat kananye, iting kanakong katawan, amidhawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, kunanyiti ko ngan minum ko kaniti, huling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at ing alanganggang tipan, ami bubo para kekait para karing sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayo po yung misteryo ng kasal pantayanan. In Cristo din tayo, magtatangya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inyang ininggaga na kami paing kamatayan at pangasuli ng miyaning anak mo, ikayong maligayang pangasuling mebye, pamitas banwa, at dahil makasadya king salubong king kadwa ng panyatang niya, daraan mila kay bilang kapasalamatan dating mabye ang pondarise sakripisyo. Gawa na kaya sang metong alangang daon keka at papalirian na king mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kambening noon na Virgen Maria kay kaming Immaculada Concepcion, kambenang San Jose ting sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig king mirenan kasopan alang patanat king harapan mo. Huwag pa, iti sana nga ining pangabalik milub keka, pasulunganin kapayapan ang pong kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknan me kasalpantayan po nugudin kay kang iglesia, akasalo kayong maglakbe kay tiking yato, kambe ng Leo 14 kay kaming papa, i-Florentinem kay ng arsobispo, ading sablang pari. O mapamakaliling pa, pagkirandan mo saning palaniting pamilyang pinulong marap kay kang ining kaurasan, ikam gang sinimba, karing kay kang kapagnasan, kapasalmatan, ding magpilgrimage, makainmurin ding panalangin mi, masakit at biyangon na biye. Balun mo sanang tanggapan king kay kang kayarian. Anong nuke manayang magamit lubos king nigay mong alanangga king kabamilatan ng Kristong ginama king uli na. Pagkalubuking yato ing sablang bage mayap. King kapamilatana, kambena at kaya, kagom ning Espiritong Banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayo pa yang igpa, ang daking alanangga. Ing Diyos, igpa tayang malugod, yung tunay babiye kapayapan, manalantangin iking igpatang at subanwa.
Amen. King kapayapaan ng Ginoo mantabi asang paratike kayangan. At kekan timurin. Ipakit tapong ining misasan metong tangan king kapayapan. Kapatad, o ining ginutang Yesu Kristo, yung Mesiyas tang paninain ban pagkaluba ng katangga na pakapayapan. Mapalad tami tamo sa blang lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya. Ginoo, Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat kasi may nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad ta po para king panalangin kay bating pamakinabang. Manalangin ta mo. O Ginoo, kay batming tinanggap kaniting tinapin ning biye, king kapamilatan na sana ning pangayagam mi kaniting Eukaristiya. Ituro mo keng sumuring mipnong katalinuan, karing bagay-bagay tsukete king yato, at pakamal naman karing bagay makainggil karing banwa. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Panalangin king obileo ning kapanayan. O ipong at subano, manano na sa kasalpantayanan na pigkalub na kaya kami, ning kaya kang anak Yeso Kristo. At nga pining lugod milablab ka ring puso mi, hinguli ning kaya kang banal espiritu, banigising nangan kaya kaming banal na pag-asa, ning panyatang ning kaya kang kayarian. Manano na sa grasya mo ibayo na kamingan, ating mga sipag at alapangambol ka ring binining ebanghelyo, at iya namang mibayo kaya kami king mabilog ayato, king tunay pag-asa, painturo king bayong yato at bayong banwa, hangga king upaya ning karokan masambot, ating ligaya mo yung sunlag kapilanman. Mananong sa ing grasya ni ting obileo, pabalo nangan kaya kaming peregrinos ning kapanayan, yung pamagkamit karing tunay pibandyaning banwa, at baning mismong grasya mo yung mipalaganap, yung tulat kapayapan ning kekeng talapangabos, sana mikalat king mabilog ayato. Kaya ka o Diyos, yung alangangang kabanalan, yung ligayat kapurian, manggaman king alanganga. Amen. Siklod tamo po. At kaya po indong biyaning Lourdes, ing pag-asa, lalo mong pepa malino niyang paslag kang kayusan, king pamagbayo mi patiban ka ring dakala makasalanan, ang magbalik loob king Diyos at may ngaulang masakit. Kitang sibol, mawas kami naman sana pamikasala, may kang mabiya disposisyon king dapat minggawan, tutuki king kaburyaning kay kang anak, Jesus. Kayan tabi ka naman king pamaglayag mi, anting peregrino sa mabiya kasalpantianan king grasyang kamtan mi, ngenit manggaman king alangangga. Amen. Ipamitsu ka banwam sa banyang lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintulog ket suri panti banwam. Inka kanan mi king aldo, ibya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang panipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaol kintukso, nun ikabos mo kami king marok. Bapo Mariamip no kaking grasya kinim Diyos chikeka, nuwan ka karing sablang babay, no niya panamambong tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, nginiyot king oras, ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pampon kinakampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilanman, manggaman king alanganga. O Birhen ng Lourdes, Panalangin mo kami. lukluk kay po sagli para karing mapina na kapabaluan. Announcement, bukas, December 8, piyesta na po ng Immaculada Concepcion at tintaw mo pong misang alas 6:15 ni nga, bakne po. It's a holiday of obligation, balo ko lang mo namang lug, karing kay katang opsina. At tintaw pong misang alas 6:15, kay ni king kay katang shrine bukas, alas 6:15, ne po. King darat nga Domingo, Gaudete Sunday na, December 14, itang anticipated Mass tang Sabado, kibat December 14, misang alas 8, timpa pong 5:30 p.m. Ne po. Kinabukasan, December 15, simbang bengi na po kanita, Lunes. King kaduang Lunes, alas 7 po ning bengi, itang metong, itang kikatang Misa de Gallo, alas 4 ning Garingaldo. Adwala po rin simbang bengi tamo kini, king kikatang shrine, 7 p.m. anticipated, ang pong 4 a.m. ito pong Misa de Gallo. Dito pong pamisa, makikita ko pong tambing king kikatang Paris Secretary o Rectoral Secretary na po ba ito, milistala rin kayong pamisa. At mga mo rin, ikikatang liturgy, magsadyay pong invitational liturgy, kareng sectoral party na ni kikatamong komunidad. Like din kikatang senior citizen, din kikatang youth, young professional, farmers, government officials, etc. Banta balang bengi, kayan tabi at halo. Biyabiyabi at mo bilang metong komunidad, gidiging shrine, ngining simbang bengi ang pong magpasko. Ditang maging schedule na rin, ipakilawin niya po karing Facebook page tamo, king kikatamong shrine. At nakalasalamat ka rin mag-donate. Neng pong 5:30 nakakasisimba kayo ni Blanco ang simbang bengi. Neng keng role dadarandaman. Niya pa sa mas typing kay katang sound system, paparagdag pang speakers, etc. Ne? Banta masarese po. Then po mag-donate lately,
Brother Elio Angeles Jr., 5,000. Irene Rivera, 5,000. Ernesto Bugario, 1,000. Apoy Elena Sigua Flores, 1,000. Welcome na po rin bisang mag-donate. Ngini pong magsimbambing magpasko. Dakal tagastusan niya po. Karing sapyo, dakal pong dakala salamat. Talakad na po ngini para king tauling bendisyon. King ginawa man tabi ake kayo, At kekan at timuri. bendis na nakongan ning may payang Diyos, ning igpang, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. King misa mi dane may atanak king kapayapaan para ating makasadya, king panyatang ning Ginoo. Salamat, King Diyos. May payabak po kay kayo.